Forest Department itu MR laso jitu claim bomb dak working plan da dulu lapen east west da dulu silviculture dulu northern afforestation range lasi sixta jitu division forest division lason dar bang forop hora farogetom bo ukrip surisi bang surisira farogetom sose tosipu laso salary long ledet cikloin follow pasipu lasi jinso eme athe ciklo yon lasi dorma long ledet pute wani tungke isuli bang sungpi lasi non mangi cikloin photula lasi chuningri lo itula forest authority tumpan laso prabdin pen laso salary ke release je fan lasi chuningri lo gak non ipupon hala PCCF along tadu pasipu kadakta MR worker tumdu lapenge total ke soita division lo asi pasung nangne lo la litum worker tum han ke la nong ke long ni nang yi an mangke so salary bang ke prabjin pen pipon edang pu pusi nili choningri lo pen ke ilitum tinghon nanji ilitum sakuri ke claim tum pan pipon ma pulute lasum tri thengpi tang phang ke roi ke rai lo thengpi tang phang ke rai la pen ke long leta lo sangti ar long ke koila ar long ke lo ata latum se ke rai lo lasi latum cipaduk ti athe ajo ta latum patrolling dam nangji api so ciri bupsi jopang thang da latum patrolling dam nang forest staff tum ke lasi alang tum jumwe jong si duty pusi dampo lasi apong se bangke duty dam thik the lasi autonomous council doko pot aso bangke itu forest in charge non dobom lalin fan choni ripa dikrim lo alang lita karbi employee yang se alam mangke ladake non la salary ke long le an ke karbi employee yang se pot lasi tinghon nang kulo ilitum ta sabo ke cingthur nangi pusin ta mathalo athe ilitum akhai bang nang cingthur thepin la athba hemrita inghan pen ki bit hemang se ilitum lasi tangka paisa bang ka we thektik lasi nonda alang tum duty ke dam ta ko sonoma lan si lan tum ki sung lo lasi lahe ki sung pen ilitum pawedat nang po pen pajok nang po salary pinang po lalu